nóis. Dexa mundu papia, dexa mundu bai, dexa mundu. Sta kalor dimas, N ka sa pode más. Qual é agora, rapaz? Tranquilo? Tranquilo, Suave. tranquilo. Es vida, tudo ça va? Ça va très bien. Uh, e Nilton Livista live. Nhos ta recebe notificação se nhos ta seguindo, nhos pode Ta partilhar seguiu link. sim. E a carta, então eu não sou em direto, pessoal. Hoje não faz programa direto, nhos que está bem hoje. Agora se ali, se nhos bem atrasaram, nhos acompanha. Não tem na casa uh, Kamala, Lost e Amis. Amis. É assim? Yeah, isso, isso. Rapaz que vem brilhanteando com suas presenças, suas belezas, também suas melodias, porque está fazendo música. E esta pertence ao mesmo label, que nós também fala mais à frente. Mas antes, não te fala com esse uh, Kamala, ele que é responsável de trazer rapaz para ali. Qual é, Jair? Tranquilo? Yeah, só fixe, só fixe, graças a Deus. Batera fala, uh, falando de, desse projeto, desse projeto de, de nos label, uh, mo que surge, mo que esse nome e mo que pessoas estão encontrar ele. Yeah, por acaso, e sinceramente, como não estava num label antigo, então não passa no adquirir de nós próprio em termos de tipo Lost e, e um puto mesmo que tem visão sempre dava-me fala anteriormente que um dia que vou aposta mais para bom, aquilo que de bom para bem melhor. Então, depois de circunstância, mim olha mais claro, não tem que estar adquirir aquilo que de nós. Então, aposta, abraça esse desafio, você entende? Então, ele é que surgiu aquele nome de Los Mala. Los Mala. Yeah, exatamente. Quer dizer, Lost e Kamala. Lost em, em uma palavra em inglês, cara, na crioula tá falando Yeah, perdido, cara. perdido, yeah. Lost, para morrer. Você é perdido ou qual é? E Tudo hora perdido, mi. Na minha zona, se eu não. Brincadeira, brincadeira. Sabe num aí da fazer parte, da fazer parte, você entende? Grupo Lost King. Yeah. E a de lá já e nós era um grupo. Primeiro alguém que lança solo, Jamie. Como lança primeiro solo, um fui Lost. Fica lá o Drumes. Lost. Lost. Uh, Lost, então, é bem sempre perdido. Não há ninguém que tem controle. Difícil de achar. É, Cada dia Aquilo é não. que é significado do nome. Aquela. Ok. Amisa, bom. O nome também é diferente. É nome que o meio que dou ou é nome que o adota assim, Que ela é artisticamente? bem a partir de minha nome, que é Hamilton. Tem uns rapazes que é brother, não tá sabe, não trabalho junto. Então, a partir daquele nome, Hamilton, rapaz, fica também com que cenas de enguiço, bate por aquele nome. Depois, eles vão para um nome, Amis, um curte, começa a te grava, faz a punha nome artístico, Amis, e fica lá. Ti gosta, tudo ali anda chamando Amis, tu- tinha mãe da chamando Amis, fica lá. Amis. E qual que estilo de música que você faz, assim, que você gosta de fazer mais? Ah, não começa, um começa na rap, um tá sabe num grupo onde que era, minha cunha brother Davis. Começa na rap, depois, não sei se é um, um corista, um começa a ter coro, um checa uma, aquela parte cantar, mas será mais suave. Depois um bate, opta para mais parte de R&B, ti que gosta, não se canta mais R&B. Drill e que strap melancólico e afronana, afro, afronádia, tudo que é ritmo eu acho não se consome em geral. Bom, pessoal, não sei, eu que não tem artista na casa, ainda mais, a hora que tem para a primeira vez, não está com com suas melodias. E vou foi bom na, na coro, tá? Qual que é o melhor coro que eu faço? Daniel lá, um hoje. Ah, melhor coro e andel. Então, mas ainda foi coro, é difícil yeah. escolher melhor coro. Ah, então, olha. Gravo, por- gravo um som amigo teleto, que é um som que marcante, que ele volta para mim. Que ele tá falando. Da perigo vai embora. Cabo deixa sem saída. Cabo joga tudo fora. Planos a quase concretiza. Tudo que sonhos que não sonha. Capô de paga. E lembra nos momentos. Capô de para. Sabe me boca e me increpa. Tomar conta de minha life. Boa, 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 boa. Louco, louco, louco. Amigos na casa. Pessoal, já não está em direto, não tem JP Pires está, comenta. Nós que está todo já não está em direto, não tem possibilidade gosta de ler nosso comentário e fazer questões que nós deixa para pessoas que estão ali conosco. Yeah. Ah, então, não te dá um, um alô para JP Pires que está ali conosco, eu falo, Jam Ben, meus irmãos. Eu falo, Lost tem um voz que te destaca. Ai, minha mãe. Depois eu falei, Kamala Big Boss. Aí aquele vole, Lost, você concorda com o JP ou eu sou propaganda que está nele? Tendo um água fresco, vamos ver. Pode pegar. Já pega assim, Mas mesmo assim, Tá bem. deixa assim uma capela de versões, de versos, de boa que mais você gosta. Pa públiku la na kaza xinti un poku di des vós li. Tipo, N ta da un versu ma pa mi é un flow mi ki más N gosta ta fika meio difísil, bu ta intende? Yeah. Pamodi sena é txeu ki N tudu kel ki N ta faze louco mano. Pa mi ami é Bo é bu fan? nha fã, nha mano. Mi é nha Então, fã. brilhantando com com tema lá, um verso de bola fixe. Vovô N ta txiga la Nha tia para txora Ma N ta vense, N ta vense, N ta vense Es fla kaminhu sta lonji Ma pode sta la sin N sta kaminha manenti Pa mundu aplaudi Nu ta vense, N ka ta skese Nha pai dexa, N ka merese N kre konsola Será, será ki un dia nu ta odja? Uau. Yeah. É música pa bu avó? Yeah, é praticamente pa nha família. Em geral, ka? Yeah. Kel verso ali bai mais pa Yeah. dedicar bu avó. Yeah. Bu, bu temática assim, é mais familiar, ka? Bu, Yeah, a bu mim tem- próprio, yeah, desde que sons que N sa ta lança, também mais a familiar, tipo aquele minha dor. Yeah. Nice, Yeah. nice. Pessoal, nhos que está te acompanha, que está live conosco, não te agradece. Nhos deixa nhos opinião, nhos pergunta para convidados que não tem ali hoje na Yeah. Pode Sabe. É primeiro que nós está fazendo assim live nesse formato. Não te espera, mas está também direito. Qualquer coisa também, nhos deixa no comentário para não melhora, cá, para não bate primor ali, não tem ali na técnica Carter MC, terá aquele suporte. Gosto não também para Kamala. Kamala, esse Kamala é um apelido, cá? Pronto, Ou é um eu não nome pode mesmo? falar um apelido que me abrange com o meu dono, só tem. Yeah. Ele que queria um modo de a mim alguém que queria nunca te esquece para o resto da minha vida, para modo que alguém que fazia com que nesse mundo sobrevive, só tem. Yeah. Que sobrevivência que fazia com que hoje o dia fica forte. Não tenta labuta, não tenta job, como sempre que dá experiência na vida, por acaso. Então, portanto, me põe aquele nome, um pôr, tipo o nome principal. Você te entende? Nice. Mas minha, e nunca que foi meu apelido, não. E nome que me abraça de minha dono. Você te entende? Através daquele nome, me senti forte mesmo, por isso que tem ele junto comigo. Um dia que me vai, está comigo. E boa aquela que é boa naturalidade, então já na forma de fala, mas é 100% cabo-verdiano. Não, não, nunca foi. E Nunca a mim foi, de é. Guiné-Bissau. Só que cultura cabo-verdiana abraça em cima se filho, mano. Yeah. Que cultura que me está abraçando, tá, tá dá mais. E não só a questão de dar mais valor. Yeah. Como Cabo Verde e Guiné-Bissau não é claro, mas e o filho de um mesmo pai, que é Amilcar Lopes Cabral. E não tem a Titina Sila, que é filho de Guiné-Bissau, totalidade. Mas Cabo Verde abraça a Titina Sila acima seus mãe. Então, quer dizer, é um coisas unido. Então, portanto, aquilo é um coisas que para nós nunca pode Yeah. esquecer, como aquele filho de mesma nação. Agora, aproveitando esse voz forte que você tem, essa personalidade aqui no teu, e muita carrega no perfil, fazendo uma capela também, a base dos manos ali hoje no estúdio. Yeah, e música, primeiro música, por exemplo, não tá falou claro que sai na marca de, não tá falou label de RM Family, que me fazia amigo com o Boss, que hoje está vivendo na Portugal, que estava na França, já vou voltar para Portugal, que é diva. Minha primeira som depois bem entre aquilo música que vou próprio vou partilhar na boa página que chama Minha Joia. Yeah. Cantando então, parece. Yeah. E aquele pedaço da falou assim: Minha diva, eh, minha diva, minha diva, minha diva, oh, minha diva, minha diva, e boca, minha diva, minha diva, minha diva, minha diva, minha diva, e boca, minha diva, minha diva, minha diva, minha diva, minha diva, e boca, minha diva, oh não, minha diva, minha diva, minha diva, e boca, minha diva, oh não, minha diva, minha diva, minha diva. Minha diva de corpo viola, badia e boca rainha. Sofia bonita e era pobinha indiana. Sorriso brilhante e boca ama se manhã. De jeito que tô com a abraço badia e boquinha mamã. Ai, eu, minha quente. Tem emoção, né? Mas esqueci, vamos lá. Agora, Às vezes tem mais emoção ainda, vamos lá. Quem que é esse diva ali? Jacira, que esse nome? Não, Ou é o nome aquele fictício? diva, aquele diva lá, aquele aí, e moque da flow. E que até eu vou falar, vou mostrar onde ele vai pôr na casa, meu mano. Eixe! Xê. Bora, pá, nunca queria para nos brother criar o problema na casa, não? Então, Yeah. nunca deixei de desenvolver sobre essa temática. Bu ta konsidera uh, romántico, romántico Kamala? Exatamente, porque a mim tá abrange mais, ou seja, tá baseia mais na questão de romance e mais amor, e coisas mais amor Yeah. de que política, ou seja, questão de esporte. Uau. Mas em coisa que eu gosto de que a mim sempre me optava em termos de futebol. Mas depois me ganhei caminho não não futebol, mas não podia amar futebol não ser jogador, mas o último momento onde descobri a mim era músico porque uma coisa que não fugi de regra. Uau. Logo é. Ah, também não ter a continuidade, a pessoa que está acompanhando na live, que está deixa Yeah. se saudação. JP mais um beijo, tá a Miss Big, Bo Big Power, tá deixou Big Power. Ele é nós, é nós. Ah, JK tá falando, Lost, grande respeito para bo, minha rei. Sou fé, JK. Também tá falando, se voz é maluco mesmo. Ou não? JP falando, não te vence, ah, não tem nem tu pés, tá falando, gara. Yeah. Então, Marcos, ali tá, tá, tá reage. Yeah. Se nós puder, se nós querer partilhar esse live na nosso, na nosso Facebook, nós pode fazer, nós pode ir nos móvel, nós pode fazer. Tranquilo. Tranquilo. Assim, maltas que está online também, também dá um suporte, assim. A mim já me bloquearam, por isso que eu nem vou fazer nada. Eu vou ficar quieto, vou só não partilhar aqui novo som. Yeah. Já é fudido. Yeah. Kamala, quanto tempo eu tenho na, na Cabo Verde? Cabo Verde quase já está falando, por falou 15 anos, que entende? Eu tenho 15 A anos. minha na casa, quase mesmo minha minha idade, que quase que sei qual de Guiné-Bissau por ali. Uau, então Yeah, tem então, 15 anos na portanto- Guiné e 15 anos ali. Não, praticamente. e eu fazia quase 20 anos na Guiné, 20, 20 anos, sim. Ok. 20, 21. E, Já e faz 15 anos. que diferenças assim culturais ou social, mas que você identifica entre Cabo Verde e, e Guiné? Diferenças assim que não pode ter ou também a aproximação ou onde que não te identifica com o companheiro que botou hoje na ver. Não, por acaso, e tem um pouco de diferença em termos de linguagem. Por exemplo, tipo, na crioulo, que nós, por exemplo, não falou claro para morrer. Ou te distingue logo claro quem queria Guiné-Bissau, botou, em termos de sotaque, bota xinte claro, mas que ele é cadeli. Yeah. Então, na Guiné-Bissau também, mesmo que o senhor chega lá, vou perguntar num qualquer coisa, está falando, não, é cabo-verdiano que está ali. Vamos ora, já está identifica cabo-verdiano e Guiné-Bissau como é. E de que esse mundo da falou, pode ser três países que está falando crioulo, por exemplo, tipo Santo Tomé. Essa fala esse crioulo, mas de uma forma diferente, mas na totalidade. Então, Guiné-Bissau é uma forma pouco que tem diferença, você tem? Diferença. É que tem diferença. E de para modo e cozer. Yeah. Isso aqui é lá, como nós estamos falando para modo e tipo, o que você está falando para bia, cozer, que? Quer dizer, nós coisas muito mais direto a relação a Cabo Verdeano. Yeah. Muito- Não, a mim está falando a relação a Cabo Verde, aquela, a relação a filho, Cabo, filho da amiga Cabral. E quando você vê na na Guiné a viver, antes de chega de Concha Cabo Verde de forma presencial, antes do bem ali, qual é que era a imagem que lá tinha de Cabo Verde e qual que era a visão que botou já botou a falar de Cabo Verde? Houve mudança quando o bem li ou mantém a mesma visão daquele que nós está lá tá tendo de Cabo Verde? Não, por acaso, não está falando sempre obrigado, obrigado a Cabo Verde. Como Cabo Verde fazer um conche hoje, mundo, cultura, Yeah. E que não só Guiné-Bissau seja Cabo Verde. E por outro lado, de hoje que está aplaudindo para através de Cabo Verde. Para ali, e fazer com que desenvolve mais forma de olhar e mais em termos de sociedade, me entende? Então, portanto, e fazer com que evolui. A minha catenária fala sobre Cabo Verde em termos má, mas me sempre a respeito. E uma coisa que a gente fala Cabo Verde, sempre obrigado Cabo Verde. Como sempre, a cultura cabo-verdiana abraça, eles dão carinho, eles dão atenção, eles dão amor, eles dão aquilo que é mais necessário. Que hora que está job, não estou claro, mas Cabo Verde nunca tem nada sem pagar. Uau. E obrigado sempre a gente fala para Cabo Verde. Cabo Verde é um país que marca, nenhum, não está chama nenhum país no mundo, não está falando claro, independentemente de Guiné-Bissau, que é número um porque é terra mãe, mas Cabo Verde é aquele substituto. Independentemente de Guiné-Bissau, que tem nem merca, nenhum parte do mundo, que é Cabo Verde. E não só, por exemplo, tipo uma entrevista, mas um pouco a gente estável, a gente e casa, você entende? Gosto nesse parâmetro de imigração ou de sair de terra natal para outros, deixa uma provocação para nós, Lost e a mim. Gosto de ter uma possibilidade de ir para Guiné ou Portugal, que é o que eu estava. Gosto ali. Gosto, acho que bem Guiné. Você entende? E boa, Miss. Deram um Portugal ali, pô. Porque me se deram um Guiné de leve. Bori flow para mora. você Fala para entende? mora que eu prefiro ir para Guiné de que Gosto para de um Portugal. bori. Então é o malta sabe Europa, também tá também também que temos, entende? A mídia gosta tipo um gajo também se preparar para uma Europa. E mero e de que ele cabemos, entende? Como gosta de nem as cenas, você entende? Só focar mesmo. N atxa ma sin don Guiné nta ten txeu konhisimentu, tanbe komu Purtugal sinba nta ten txeu konhisimentu, ma Guiné N ten más fasilidadi di volta di ki Purtugal. Uau. Si ntende? Em termos de livre trânsito que nós não, não tem entre Exato. comunidade. Yeah. Pessoal, nós que estão no comentário, não dá esse mesmo questão para nós. Se nós tivesse possibilidade de escolher, caso nós na Cabo Verde, Bahia, Guiné ou Portugal, qual que nós estava e qual que para morrer que nós tomar aquela opção lá. A mim, vou falar, eu prefiro Portugal. Yeah. Eu E prefiro ta- Portugal para Mário, dizer. Quando vai Portugal já, ainda vai abrir um porte. Guiné já me um porte que não tem aberto. Pô, Guiné já acho que buta por ir bem, só com o passaporte buta por ir bem tranquilo. Enquanto que Portugal é mais burocracia, é mais, muito mais cenas assim. Quando vai Portugal também, entra Guiné. Assim não tem duas portas abertas, entende? Para morrer que é, para morrer, mas Portugal é mais envolvido que Guiné, porque me sempre deu um sonho não consegui nem tu és tantas coisas assim interessantes que nunca tive a oportunidade de ir de perto assim. Da Yeah. yeah. lá, mas na minha opinião tá deu um Portugal, da abre aquela porta que se fecharam e depois ainda bem te entra para aquele outro setor aberto. Uau. Yeah. Interessante por reflexão e é interessante não abordar essa questão, porque Yeah. últimos tempos, comunidade cabo-verdiana, não só Brasil e outros países também de CPLP, tem um, e, tá, tá, certa viagem tipo para Portugal com essa facilidade, vai procurar trabalho, vai trabalho. Cá. Kamala, mo que tá hoje é isso. Bo sendo o prefiro bem para Cabo Verde, nunca sabe se for outra questão familiar, outra questão que trazer ali. Se eu tivesse a oportunidade de ir para a Europa, se eu tivesse mesmo escolha, qual que é a decisão de bem viver na Cabo Verde hoje? E se dentro boca se aquele anseio de ir para a Europa, para um sonho, ou não acreditar de muitos, mas ter melhor condições de vida do que dentro de África. Por acaso, me tá falou claro, e sempre sonho de tudo criança, por exemplo, que está num país que tem um problema política e militar. Se sonho é de sair de que local para procurar vida melhor e para a família. Então, a mim, já está na Cabo Verde, não tem uma estabilidade de uma forma que tem como falar de que dimensão para mim é grande demais. Eu não quero chegar a Portugal para mim, Deus que disse, mas Cabo Verde é país para viver. Por isso que nunca está fadigado e nem nunca hoje não está falando com meus colegas, não está ser sincero com sempre. Esta falou, eu, ainda vou boss falando assim, eu, já sei, já não tem alguém aqui para mandar o e documento para aquele que lá. Eu falei assim, olha, Cabo Verde é um país que eu acolhi para começar a zero, que hoje em dia a gente tem um dois passos a andar e já está ficando um bocadinho preocupante para para começar a zero. Quem chega a Portugal que mesmo o problema com a família. Você tem que ter job, alimentação, e, por exemplo, estudo de meu sobrinho, você tem de meu sobrinha, que a família é grande, você tem mas Cabo Verde está conseguindo sustentar naquele forma lá. Então, se chega a Portugal sem documento, não tem que ter a caixa para um olho, que não tem ganho estabilidade. Entanto, Cabo Verde já fazia consciência. E aquilo que é melhor para mim. Não entende? Então, portanto, em cada troca Cabo Verde, cima Santa Flow, que nenhum país nesse momento ali, pô, montanhas negócio, independente, que tem nada a ver com música. Então, que ele já está permitindo com quem tá, abraça Cabo Verde como número um. Em termos de estabilidade, em termos de qualquer que for circunstância, Cabo Verde para mim é número um. Uau, muito bonito. E Bolost, nessa perdição, como é que eu encontro música? Música, oi, música é 10 e puto. Sexta classe, bala. Pubanha beat no móvel, grava naquele automóvel. Se era, tu andava aí de novo. Yeah. Tinha gana, entrava estúdio. Um dia meu primo levou em estúdio. Saiu um cena fixe. Acho que aquela assim. Yeah. E você decide fazer de forma sério desde então? Ou houve um momento que você decide mesmo fazer de forma com melhor qualidade, ou mais exigente para o criações e para os trabalhos? De lá, acho que nunca foi de uma forma séria, você entende? Para morrer, já no início, ah, eu não tenho que estar subindo, tenho que apanhar fama, aquele, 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 aquele. Mas agora se já está hoje ele com outra visão, você entende? Outra visão mesmo, já. Acho que 2 anos atrás que começa a levar a sério, a sério, a sério mesmo. Bem natural de onde? Natural de órgãos. De órgãos? Lei de montanha, Lagalhão. Órgãos, o último cara que aqui gosta de parecer mais é Librito, ele lá ou não? Ele Brito, não, ele é de João Teves. João Teves, perto yeah. lá? É perto, sim. É mesmo conselho. É mesmo, querem só foi, mesmo conselho, yeah. Sim. E como é que está essa dinâmica de criação jovem, música? Como é que está? Você vive música lá ou cada um de forma tímida se está fazendo se escusa acontece? No, mi tipo, N ta sa, mi gosi N ta mora na praia. Ah, bu sta na sidadi já más Yeah. grandi. Yeah, mi N dura, N ten xis tempu na praia mesmu. Ah, é? Mo Yeah. Bu disidi sai di bu zona, órgãos pa bai praia, pamodi? Kual ki motivu? Pa studa? Ou pikena ki lebou? Ou qual é? Na, tipo, ami sempri, ami desdi putu asi, ami fora ia é ka, é ka mutu di nha ladu, sa intende? Sempri N ta ben praia, ku ki N ta fora N ta txora, txora, ma N ka, N ka sta fora, N gosta di praia desdi putu. Yeah. Kantu nha avó mori ia, Da uma chance, você entende? Da uma chance, camba praia. Uam, quando entra praia, já. Eu, praia que fazem ser assim hoje, você entende? Yeah. Abriu hoje? Conhece música. Lá que não conhece música, pô, gosto de estúdio dentro de casa, entende? E uma ideia já chega, pui, bam, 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 bam. Lá que não tem conhecimento de cena. Que tem E, nenhum e horas que tem um estúdio dentro de casa, ter, é, tem, tem ser mais fácil, tem mais facilidade de produzir e criar cenas, ou não? De longe, já. De longe, já. É, é, é diferente de uma pessoa que que tem que vai pedir ou vai job Yeah. para outros alguém para conseguir. Yeah. Pessoal, não estou voltando para comentários, tem um link que te manda atenção de Willy Donoe, fala, no bem nha Codé. Quem que é Codé de Willy ali? Aquele Willy, Willy. ali é quem? Willy Donoe. Nunca sei. Cuidado! Vai, responde depois, senão você corta. Corta igual Depois aquele eu que põe, assim, depois, depois eu põe a Miss, eu põe muito três coração. Shit. Willy, bom. No YouTube, pode ser, no YouTube, YouTube, pode ser é. que tenha outro nome, mas eu acho que não sei Eu sei quem. quem? Eu não sei quem. Cuidei, Não sei cuidei. junto. Eu cuidei, só ver, cuidei. Nossa, eu sou fé. Eu não sei quem é. É, Vou escolher. Esse por aí, sim, esse me falou, esse por aí. Ok. Bom, depois que até apareceu de alguém da fanha Coreia também. Ou queria por isso acaso. Ah, Miss. Yeah, eu te desculpa, mamãe, que eu sabia se. Então, Yeah. Nunca me percebeu se aquela que é nome que tinha no YouTube. Se, yeah. Ah, que te cheguei comentando pros músicos, né? né? Eu tô comentando, mas você. Com outro nome? Nunca tava. Aquele nome lá, mano. Nunca tive foco para me job nome assim, para um. Para um flow, meio que mancebo, meio que elas. Yeah. Ah, mas, ah, em termos de escrita, ah, ou de temas que tu faz, vou botar basear mais na que temáticas assim, na que, na que temas que você tem abordado, que você gosta de abordar. Ah, últimos tempos, ou seja, meu primeiro tema que eu fazia oficial foi para minha mãe, mas tema que tive mais da borda nos últimos tempos é tema de love. Até muita gente foi missionário. Mas você, música é momento, você entende? Botou um beat, eu gosto ali, aquele que, Yeah. que se sentou mais suave que o terreno. Mas da borda tu temas é meio que cenas de vida, cenas de coisa que tu passa, dificuldade e perspectiva e sonho, tudo que é cena lá na borda nem é tema. Não tá tenta ver é para morrer. Isso aí, só na lar, chorar, o rapaz está querendo a coxa. Ou seja, Estás achando? Passa chuva. tenta ver. E último tempo você tá conseguir e tinha temas além de love. Inclusive, o meu primeiro tema que encontrei na canal Los Mala é um tema que tá fala sobre vida, sobre cenas para enfrentar e foco, que é cenas do tipo, assim, sobre cenas que te dão motivação. Assim. E de lá não estava também, consoante situação, não estava solta tema da várias manente. Ah, e nessa experiência que você tem, caminhar que você está fazendo, para você é fácil singra no mundo de música, você acha meu mundo fácil de bom nome, ser notado, de você ser chamado para palco, até de ter um certo êxito com o seu trabalho, ou você acredita também um trabalho, um caminho árduo para acontecer? Yeah, o que tá flow. Por um lado, se você bem põe pensamento positivo, botou ele como uma cena fácil, pois já, desde quando você tem aquele um pouco de talento, tem aquele foco, você acredita, já te tornou mais fácil, mas o que vai job para mercado, para atingir um certos e meta, assim até ficou complicado. Para o Cabo Verde, você, nós é país pequenote e nós é muito artista, nós somos muito artista que se canta. Talvez o que vai job, você fala, poxa, que tempo que ainda consegui alcança aquele objetivo, que tempo ainda consegui ser mo tal flano assim, mas às vezes é melhor você pensa naquela cena, bata fazer, bata luta, de que um dia te chega aquele momento. Tudo coisa é momento certo, assim, mais importante é ter aquela paciência, sabe, espera e bata fazer, manente. Yeah. Yeah. Kamala, vou começar na música onde? Ali Cabo Verde ou na Guiné? Já você Por acaso, na Guiné-Bissau sempre era playback que tá fazia. Como eu gostava sempre de fazer playback de artista cabo-verdiano. Nunca te escolhi de América, nem de França, nem de um país. E Cabo Verde. A mim sempre Cabo Verde. A minha de Guiné, de coração, a mim Cabo Verde, desde de GG, Desde Gil Semedo, Gilito. E por acaso ainda ontem eu recebi uma mensagem de tá falar sempre para aí que Gilito sempre tem incentivão. E tá mostrando coisa que alguém tem que tá aposta e e fazer uma coisa que também que bobo por esquecer de identidade, você te entende? Yeah, aquele dia é uma coisa que eu tomo para para experiência e resto da minha vida, você te entende? E sempre na Guiné-Bissau era playback que eu fazia. Então depois vim optar para me repara para de música eu tenho que fazer de boa direto. Eu tenho que fazer de boa direto, então aposta a fazer de meu. Por isso que a música primeiro oficial de que minha diva que quem apresenta gosta, ele disse, mas sempre era playback. Mas minha desejo era para jogar na Real Madrid. Era minha desejo para jogar na Real Madrid. Sonho de criança era aquela. E era jogar na Real Madrid. Você não era Real Madrid de música, gostava. Exatamente, obrigado, meu mano. Vamos, aquilo aqui era aí, coisa. Desejo. Vai, nunca isso que eu de contar na campo, não. Ah? Na campo nunca. Me era o único jogador que está ali. Aquilo que tá falando, mas era jogador, mano. E falou, mas faz um gol se tem um chateio com ele. Gosto de jogar bola, mano. Bola é que eu comi. Alguém pô, avança na vida, eu tenho que te elimina aquele que é para boa, pô, foca naquele que é mais. Yeah, aquele que é para boa. Lá campo, só não era, passa fica tem que só, minha cabelo ali, rapaz, fica tem que só. Às vezes foi um time, eu tenho que back só, eu vou poder pôr no time, eu muita coisa que eu falei, eu aguento. Lá na casa, eu ato o beat, eu ato a água, ou que te sinto, eu tá uma coisa que botar foi direto. No fim, eu acho que a maior distração, a maior diversão é música, é bola. Eu acho que só pensando para um já. Não era passa jogar por lá. Pode a camala se joga, mas o alguém morre. Para campo, rapaz, vai em Guiçang, às vezes na finca, tá certo. Fica feliz. E boa infância, agora se você fala de diversão. Quando criança, você jogava teu, ou tinha outros jogos, outros diversão. Hoje tu é menino é mais na tablete, no telefone de papá com mamã. Yeah. Que esse tipo de jogo tá cara, canequinha, que tinha tempo, tinha tempo, nunca sabe. Que geração que nós é, mas parece mas de A minha 2000. 2003. Mas foi 2000. A minha mais que 2000. Como é que é 2009? 2080 dele. Tipo, minha infância, muita fronca. Tive aquele tanta oportunidade de jogar bola. Para não queria não me até 3 anos, não queria com minha avó na São João Batista, nunca sei se os cões. E lá na São João Batista, não queria não zona mais para riba. Lá, com o tempo, pessoas batem a sair de lá, batem a sair de lá. Já me fica de que as pouco criança que levanta lá. Já nunca tive que tanto colega para me fazer um time para jogar. Minha maior diversão era que fazia carro de lata, fazia que as coisas batem brincar, era um tio, dois amigos, depois o rapaz fica também na escola. Para ali já, deve ser por isso que nunca era bom de bola, para não tinha oportunidade de jogar bola. Minha maior diversão era brincava com o carro, saía para a horta, para talha mangue, que as coisas assim, mas jura minha avó com limar, que cena. Depois mesmo praia, já era tarde para aprender a jogar bola. Mamá com papá também era fixe. Nice. Mamá Mamá com com papá, papá. que as brincadeiras. Brincava? Yeah, Era, era, era fixe. Papá. Era sou pai, o filho. Filho, olha. Sou pai, sou pai. Yeah. Yeah, por causa que as brincadeiras de infância que gosta de caça show. Yeah. E lá para Guiné, Kamala, nós temos alguns jogos tradicionais que você recorre quando criança, nós fazer. Então, horas que você estava para distinguir entre linguagem, quer dizer, e uma coisa que está complica, porque uma coisa que nós que tem conhecimento, e, assim, e mas tudo aquilo mesmo, quase. Ah, ok. Como só que nome que é diferente. Yeah. É aquele sucunde, sucunde, aquele que sucunde, mas nós se sucundia, e falou, mas fazer Sucundira. prima, né? Então, e aí aquela sucundida, aquele outros, tudo que as brincadeiras ela não está fazendo. Se Cabo Verde está fazendo, e aquele mesmo. Como aquele caminho que Cabral implanta, nada que fugir de regra. Tudo aquilo que implanta está ali. Yeah. Entende? E cima lá também. Quase igual. Só que não tem coisas tradicionais. Que não está falando de, por exemplo, tipo, música, raças, etnias diferentes, como não tem várias etnias na Guiné-Bissau. Que naquelas etnias, cada quem tem esses, tem essa cultura que está falando desse sistema, você até. Mas não consegui abranger um X que não consegui detectar. Por exemplo, se cria 1000 anos, nunca está fugir de regra, não lembra que é essa cultura. E, ainda, e raças que deixam com mais marcação em ter momento que balanta. Yeah. Balanta que as raça que me tenta cantava, ses língua tradicional. Mas tá canta tipo, tá canta tipo um playback, mas nunca sabe o que está falando, como. É que se usa língua tradicional materna, você entende? Yeah. Mas esse tem um vocação em termos de melodia e forte. Esse é bom demais, você entende? Mas tá canta mais tradicional que pouco que entende. Então, portanto, tem coisas que me passa nessas Nesas kuzas. N ganha tanbe txeu spiriénsia, mesmu ki na playback N ta tenta uza alguns kuzas ki di ses, bu sabe? Yeah. Yeah. Isso é bonito. Nton, purtantu, e un kuzas ki N sabe na Guiné-Bissau ten várius tipu di brinkadera, kes kuzas di infánsia, ma e más di kuzas tradisional ki ta ki ta uzadu. Isso é fixe. Agora falando na antiguidade, kuzas antigus. Uh, Los, flan, gosta di ki música ki te ben na cabeça, ki foi primeiro música ki bo bo obi na bu vida, ki, ki bu ta ten intende, ma kel lá atrás. Lá Música mais atrás. antigo que te ben na cabeça que bu obi. Xangué, xangué. Mano, lá em fora. Mas é funaná. Yeah. Zé Espanhol que esta pua mas Zé Espanhol, Tony Fico. Oh, nha Rubera. Oh, nha Quintana. Yeah. Tem esta som. E bom, miss, que música que te ben na cabeça que não fala lá, lá atrás, primeiro música que te recorda. Atrás. Bom, eu muita música, mas acho que quando um começa a te, te abre o olho para ouvir música, que foi no tempo de Zé Espanhol. Tanto que ele lança aquele som e Sônia Branca, acho que ele Sônia Branca lá atrás foi de, que esse primeiro som que empreende canta próprio, que falou, mas te lembra a letra. Yeah. É, Zé Espanhol, naquele tempo, Zé Espanhol. Então, viva a música, assim, Beto Dias também, que esse tempo, está tocando show, canto, que está cantando show, junto com Suzana Lobrano. Uh, cheio de vida mesmo, ouvi show, naquele tempo. Aquele som, I don't know, no, No. no. Yeah. O Zé I com don't certa esfera, yeah. Pra frente. Aquele ali que é som de gostar, eu vivo também. Yeah. Yeah. Também fã de cheio de bi. E boca mala, que a hora que eu estou já bo na Guiné, que eu vou começar a fazer música através de fazer cover de artistas cabo-verdianos, teu músicas assim. Tem uma música que na altura eu fazer que tinha tem na boa memória, que eu gosto dele. Quem gosta mais é aquele DJ que Cabo Cúnfia. Yeah. Cabo Cúnfia, que ele é uma música que fazia sucesso e não só na Guiné-Bissau, e na Palop, e tem na América, por falar, eu acho. Então, que esta falou assim, boi que pixinguinha, fulha uma pra altura. Se vai café de galo, fulha uma pra altura. Então, aquele já, de lá já começa a acompanhar coisa de Cabo Verde mesmo, sério. Yeah. Um começa a acompanhar depois Mara Júlia de, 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 de Gil. Mara Júlia, faz grande sucesso. Gil que é artista sempre que tenta correr para se trás. Forte. Tenta correr, mas de verdade. Que tem uma hora de entrevista, que você está fazendo entrevista, né? Eu nunca sei se o ouvi falar do rádio, rádio Pinjiquiti. E, ah, e que me estava rapazinho, tá corre, tá pendurado riba do corpo, minha mano, só para um polícia preta, para um esse giro tá saindo na varanda, vou entender, para um polícia fazer giro, é mesmo funk, aquele, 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 aquele outro. Depois, go, me tá seguindo também gilito mesmo, por, pô, mano, e um coisa que eu sei, mas tá ligado. Não tá seguindo gilito que, de repente, mesmo para cá o verde, primeiro alguém que, que recebe um braço, braço aberto, aberto e, e, e gilito. Me fica espantado, ainda minha prima falou assim, ah, aquele quem é que seja junto com o Eu falei assim, e Gilito, e falou assim, Gilito, você tem certeza? Eu falei, ah, olha na foto. então, portanto, e que que acusei, que acusei. Depois me conheci também e, e Gil Semedo, pessoalmente, através de próprio irmão. Yeah, e gente que sempre tem, tem grande respeito e consideração para esse, mas a minha fã com Zé Canharnal, não gosto de chorar mesmo. O ídolo, né? E tudo, e tudo artistas cabo-verdiano. Tudo artista cabo-verdiano. Que, que for artista, nunca se cuide, mas artista cabo-verdiano, me sempre fã desde o início. Isso é Então fazer mais playback que artista cabo-verdiano. Mas gosta mesmo de Justino Delegado de Guiné-Bissau, Rui Sangara e José Carlos Schwartz e vários artistas mesmo. Zé Manel mesmo. Yeah. Pessoal, E Manecas Costa também, que esse pai já acho que cabo-verdiano. ok. E Tabanca Jazz. Tabanca Jazz, yeah. Por causa de grandes grupos, grandes nomes, yeah. de renomes, referência a nível de Palop, de, Ca- de África, né? Exato. Ah, eles, dão teu- eles têm dado seu contributo. Ah, pessoal, bom que você chega só gosta, para lembrou para firma a nossa live, as coisas que acontecem, gosta. Então, deixa comentário, deixa questão para Marcos que está ali, deixa força, assim não trata ler, gosta de, não te menciona o nome e falando também de onde que você está olhando, cá, nossa live, em Franhos, é que toda hora em nossa live, com um grupo que vem, assim, Los Malas. Exatamente. Assim, Lost, eh, a mim não querer canta. E me depois que rapaz, um Da é bom, canta. mo tem bom voz, aquele que também está curto tipo forma de fazer rap ou música. Largar, Minha dor, minha largar a dor. capela. Que Ah, música bom. será que eu curto, que tu curte mais? Minha dor. Não gosta de uma música que tem que ele é milhão. que ele é milhão. A mim tá tocando naquela cena sempre, me fala, minha mano, que ele é milhão. Kila nu ta faze investimentu undi ki kobri sta i pa nu djobe, pa nu djudja ti ki ta da. I kel ki N sta pidi-l pa el faze, pa el da so un kuzinha xerinhu. I undi ki ki kanta i por un kuza agora ku sa ta fala di múzika, i ku sa ta toka di un língua diferenti dentu ki es kontiúdu ki ten ki ten un mo ki N ta fla-u ki ten grandi grandi rispeitu en termus di mo ki N ta fla-u ki ta toka ka amor. Bu intende? Ten lírika mesmu forti en termu di amor. Nton, purtantu, senpri N ta fla kel múzika la no ten ki faze txiga milhon. Mo ki no ta faze? No ta djunta Milton, Anilton, no ta djunta i ken ki for kabuverdianu ki é apresentador, no ta txiga nel, no ta fala ku el pa no tenta txiga kel múzika milhon. Isso é bonito. Yeah. Lá, se bu ta konsidera ma kel é o midjor múzika ki bu faze tanbe? Sima el ta fla ou bu ten otu na gaveta ki el sai, otu ki el sai ki bu ta konsidera midjor? Por akazu, un di kes. Un di kes. Então fazendo uma capela lá. E kel refron é na inglês, bu sa intende? É un stilu diferenti. El ta fla si, I love your mind, I love your style, stay with him all night, right for life. I love your mind, I love your style, stay with him all night, right for life. You are perfect. Ah, you are perfect. You are perfect. Ah, you are perfect. Ah. Bo é bunita dimas, fika li pa N saka simenti N ta po-bu na nha ragás, pila koxa ti antimas Ka meste prizerv, kalor sta dimas Mi tene di rizerv, nha mizika é so pa nos This night so na erv, sak sak i aliás Bo manka dja ka da, sabi sabi tra padás Ko para balansa, mi na jogada N ta la vinha kaza O ku sta la Idadi ka inporta Su kre nu ta namora Mi putu la di fora Ku poku N ta konforta Idadi ka inporta Su kre nu ta namora Mi putu la di fora Ku poku N ta konforta. Sa bonito, sa bonito. Yeah. Muito animado, você começa a ta, ta reativa moral. Admilson Fonseca ta fala moral nhas manos. Dani Gil de Linda Moriclan, gente, ta fala abraço li de Portugal, manos. Pá, yeah. não sei, não internacional, quem lá de Portugal tá fala com nós. Que fraco. Então esse música ele tem crioulo e tem inglês. Yeah. Bo, bo inglês ali não compreende. Inglês? Lá na casa. Inglês de casa, aquele inglês de casa. Aquele é, inglês. A mim, por acaso, Sam, não gosta de ela tá curte criar minhas cenas, entende? Yeah. Som ali, tá varia txeu, mo. Ta varia di nota txeu, N gosta di faze kes sena la. Na nha son propi bu ta txeka. Mi nha inglês N ta da-l, bu ta intende-l go, ma é nha inglês di kaza, entende? Yeah. Bo, bo mesmu kre fla ma N ka sta dretu? Mi N ka fla ma N ka sabe, mi pergunta Nau. ki la undi ku Nha prende. inglês di kaza é diferenti, bu ta intende? Stilu más, Más kuzê? más tera tera. Oh, no. Sa fixe. Ami, bu ta, bu ta kurti si inglês ou Claro, modi? Losi nos é tudo aquele mesmo, esse é fã, esse é fã, pode ka ser número um, mas ele que é principal que tá lá. Só vê. Los Mala. Kel Malas, nhos explica-m kel Malas. Mala e apelido de Kamala. Ah, é de Que é Kamala. uma abreviação de um nome que é o outro. Yeah. Quer dizer, nunca sabe, vem com Lost, tipo, mas Lost fica com ele, falando que tá muda. Ele falou, mas aquele vai ali melhor, então falou, então, a mim, nunca tá fugir regra, é coisa de dono. Yeah. Dono e dono, E, e esse projeto Los Malas, qual que é essa ambição? Qual que é esse futuro? Mo que eu estou já ali de 5 anos. Eu estou já um projeto fracassado que desiste, mas que tive resultado que nós plania ou eu estou já com um que é o maior label que ia fazer na 5 anos atrás, há 5 anos atrás. Bom, a mim tá falou claro e um dos responsáveis que está ali. A mim tá falou claro, minha todo projeto nunca nunca tem um projeto sem objetivo. Objetivo é cozer. Antes de 5 anos, mim tá falou claro, não tá garantir para um rapaz que entende, é mesmo forte. Que ele se não olha claro, realidade, para ser sincero, para modo, às vezes público é diferente. Por exemplo, Cabo Verde se estima Brasil, ou seja, acima um país que tem milhões. E não tá tchau, mas que tá chegava durante aqueles anos. Mas me tá garantir, por exemplo, antes de 5 anos, e não tá pedir Deus vida que saúde, primeiro, segundo, e para não continuar aquilo mesmo amizade. E para não continuar aquilo mesmo alguém que tem que oportunidade hoje para entrevista mesmo, que pode estar no momento exato que onde que Los Mala te chega. Para morrer. E não só a questão. Anos no ka ta leba nada ki, por exemplo, ku precipitason, mas tudu kuza ben organizadu pa no txiga la. E akila ki ideia. Yeah. Nice. Tem, nhos tem, nhos tem nhos cronograma, nhos, nhos, nhos sonho, cá, e nhos já tem a puxa na coisa, nhos talento. Yeah. Nhos ka espera, pô, se alguém vai fazer, e nhos que tá usa nhos recursos, ou se alguém por trás que só tem jeito, porque não sabe isso de fazer música e produção, tanto musical, instrumental, videoclipe, propaganda e tudo que ele que te exige na, na, na back para um artista sem É ka auge. fácil. É que é fácil, é, Yeah. te, te exige um investimento, um Exatamente, dinheiro para que ele exatamente, aconteça. exatamente. Cá. É, é, é mole que você está a ser as dinâmica, é nós por nós que você tá acredita nisso ou nós tem mais maltas que você tá colabora para que ela ser possível? Não, por acaso, no momento ali, nós que se acredita próprio nós mesmo, que pouco que não tem, ele é que não está fazendo investimento. E nós, e não só uma pessoa, e nós tudo. Yeah. Yeah, não está fazendo aquilo um pouco que não tem, ele é que não está junja. Nice. Quando chega lá, você tem entende. Então não acredita, por isso que através daquela, não acredita antes daquele tempo, através não está chegando lá. Mas na mão de Deus também. Yeah, Tu entende? Por acaso, e tipo, amigo Kamala não sabe num label junto. Digam para um assim. A boa memória que alguém quer posta na nós. Que ele pergunta que eu fazer para minha cabeça. A boa gosta de tem fazer uma proposta. Para memória que fazer aquele proposta. Me pensa logo, um fala, Kamala, o bastante não cria nos label. Não tá cati cati. Dia que não chega, não tá chega bem chegado. Você entende? É que lá, não começa a ver nas cenas, não sabe, não sabe. Ele se um guano, mano, yes. Só Deus amor, segundo Kamala, fala, vira com saúde, de enferma, não tá se firme. Uau, já, já, sei, já sei alguma cena de desse label ali? Ou você só na gaveta ainda? Não, já Não, sei, não já, já sei duas cenas de meu e já sei também um Um de grupo geral. dia 20, ele sei de nós três. Nossa. Yeah. Yeah, então está fresco ainda. Tá fresco, são. Certamente me ministra na live tchau na coach. Pessoal, nós passa, canal, ele tem um canal hoje, um nome. Los Mala. Los Mala. Pessoas Yeah. yeah. Los Mala. tem Los um- Mala da Chiga Tachi. Tachi. Los Louco. Mala, Tachi, Tachi. Bom, pessoal, na YouTube, nós põe Los Mala, nós se inscreve nesse canal, nós descobre que está lá, nós comenta, nós partilha se nós gosta, e nós aguarda mais que está para bem. A mim, tipo, quando que está para bem? Yeah, me últimos tempos que eu recebi proposta de rapaz lá. E em breve, fé na Deus, de ali mais ou menos um mês e tal, 2 meses, então sei primeiro meu trabalho a solo na canal. Bom, não tá fazia parte de um. Aliás, não tinha só com o rapaz, mas só que quando você num lugar onde que nós não nós que tem recursos ou como fazer que ele chega onde nós crê, onde nós tem que tomar uma iniciativa de bem torna bem. Se da casa de bem torna bem, ou se da casa bem, bem jura que esse que está para trás para não surge para não levanta, para não surge não surge dentro de um lugar é tudo aquele mês. Se não fica tudo lá parado, nunca nunca te vai. Basta um homem move que o outro tá levando. Então, é Kamala fazendo aquela proposta junto com o Lossi para apanhar lá na esse canal lá para não vá fazer trabalho e me tive minha motivo de bem, você entende? Me com o rapaz, eu não sei tudo falar que junto com o rapaz Teleto que não queria aquele canal MP, mas só que eu não tenho muita música, trabalho, nunca se tem condições de estar trabalho, já um opta para abraça aquela oportunidade lá em objetivo bem e das minhas brothers de forma que não estou conseguindo alcançar o objetivo, ou se um que alcança, dois alcança, para não poder chegar onde eu quero. E foi lá que aceita a proposta de rapaz e hoje não salita trabalha, não está com humildade, com foco, aquela amizade sempre e fé na Deus, Deus será um, e aquela oportunidade de retribuir tudo que ele aposta que você está fazendo na minha carreira, que é uma coisa que sempre você está esperando. Eu tive outra proposta de empresa mais grande, mas só que nunca veio para morrer, coisa. A mim nunca queria apenas alguém para ver, para ver, tipo, explora para fazer 2 dias cada para treino. Mim queria alguém que para não foca no trabalho, que sei, mas não só trabalha, é uma coisa mas na área que é fácil. Por normalmente rapaz que esse rapaz e grandes manager, eles sabem com um objetivo não fazer moeda, você entende? E às vezes nem sempre coisa que assim, tem muitos contra tempo, muitas coisas que cada vez como deve ser. E que tudo além tem aquela paciência para aguentar. E por acaso, você também fixe, imagina, vou você com empresa, Bai 2 anu e restringi kontatu pamodi ma kuza ka sta bai fixi. É un grandi dismotivason pa bo, pa bu sonhu i pa tudu kes sena la. I mi kel-la ki N sta tenta ivita, bu sta intende? Mi N kre so motivason. Mi rapaz li dja N sabe ma N ta lansa 5, 6 son ka ta pega inda nu ta kontinua ta trabadja pa es sai ma di undi ki nu ben, undi ki nu kre txiga ma nada é ka fásil. Pur isu ki nu sta li ta da kel kabidal i nu ta txiga la un dia. Fé em Deus. Exatamente. É pa avança, ideia é pa junta pa, pa um processo que está em andamento. Ka, se resultado é aquele, ta simia hoje para não colher amanhã. Ka. Certo. Então é coisas que aos poucos está fazendo. O mundo de música está cada vez mais competitivo. Isso é cada, um, está tornando uma indústria assim mais rígida e timidamente cada safa. Tem que ser uma que posiciona, uma que tá bem para ganhar nome, até. Yeah. Então, e interage, mas está ciente disso e tudo aquela dificuldade que ele tem, mas não espera para talento que nós está mostrando ali, mas tá supera tudo que é dificuldade e nosso talento tá abre porta. Amém. Tá? Nosso talento deixa nós bem longe. E então a Miss bem entra no time. Yeah. E para onde que nós chama ele para a seleção? Bom, a mim tá falou claro e, e sem vergonha, para alguém que engacha mais, tá conseguindo encaixar, alguém que tem grande talento. E alguém que tem grande talento, e não só às vezes talento, alguém que tem talento mas, e próprio, aí ele em si, e que até descobre no lugar que está, só te entende? E que para mostrar no meu lugar, mas ele investe que lugar mesmo. O único com alguém que tem 6, 7, 8, 20 música, pelo menos, e lança 2, 3, 4, 5, pelo menos. Então, mostra a proposta, então, minha mano, que, que Lost fala assim, olha, antes, naquela lacuna que fica, antes tem que ter encaixa lá. Não te fala com ele direto, ou não sabe o que está falando. A mim, de certeza, não sabia, uma proposta que nós está pondo a ele, e caminhada. Como caminhada, horas que vou mostrar alguém claro, mas você anda. Claro, o resto, menor dúvida, ninguém cata, fica para trás. E também caminha como, como esse é um de que critica. Então, portanto, e opta para aquele acordo que não fala qual. Então, é bem, não recebi mais que irmão. Então, falou, claro, para morrer. E que tem divergência, por exemplo, tipo, Lost não começa no início, depois, pra, e para ambos bem, para fazer coisas que diferença. Para mim, sempre um foco em flames. Coisas que está funciona, que a segunda lado. Para mim, gosto de coisa transparente. Então, portanto, isso. Aquela é que ideia. E você tem experiência disso, de negócio, né? De, de empresa, de cenas, de... Exatamente, porque até por acaso me, e era manager e não só de coisa de dança também. Nunca sabia dança, mamão. E de que as melhores dançarinas hoje de Cabo Verde, ou seja, grupo de dança, e me se foi chefe representante aqui, Bob Lux, nunca sei se você Yeah. e que Vanessa, e que as melhores dançarinas que as hoje um dia. E, e por ele falou, tipo, e um irmão. Mas a mídia não opta por outro caminho, você te entende? Não opta por outro caminho para morte. Esse também é um dos que, que se incentivam. Você entende? Eles incentivam para a qualidade que me entende, que me encaixa a Yeah. Então, eles incentivam, e naquele pouco que incentivam, aproveita aquela oportunidade que hoje em dia não chega lá, você te entende? E, então, através disso, e, e coisa, como quem falou, que o Ministério da Cultura sempre te dava nosso que apoio, que para sensibiliza e que as crianças que têm dificuldade em termos de condições financeiras, em vez de vai pegar uma vida, então não te recebe esse aposta na escola e dança. Então daí, quem se sensibiliza, ganha mais que bolsa aqui para poder. Então, é logo coisas começam a começa, então sempre Cabo Verde ajuda. Isso é bonito. Sempre, sempre Cabo Verde ajuda. Nunca tem nada a falar sobre Cabo Verde, que de errado, sempre de bom. Aquilo é bonito. E, É, e exato. cultura, está na cultura, assim, está salva. Jovens, como eu falei, os desvios que tem na sociedade. Exato. Então é bom não saber, colega, há grupos que estão trazendo, que trazem proveito e aproveita de jovens que têm talento também, Yeah. para não pôr como referência e fazer acreditar nessa cena. Exato. Lost, além de música, e você? Boi você? O que você está fazendo de vida? Meu estudante. Estudante. Yeah. O que você estuda? Esse ano da sul último ano de ensino secundário. Yeah. E você tem desejo de dar continuação para a universidade ou mais? E por acaso não curto fazer curso de inglês. Yeah. Perma sair fora casa. Perma sair fora casa. Yeah. Yeah, anda curte bué inglês. Anda curte canta mesmo no inglês. Ah, mas deu um para fora, um gozinho. Yeah. Yeah, anda curte sem mais. Aquela que entende. Acho que ideia que entende se nada de ruim que acontece, tá certo. E, e dentro da área de música, só você escreve, você canta ou tem outros talentos que nunca sabia? E a mim tá grava na cabeça, você entende? N ta grava nha kabesa ku ajuda di nha manu. Yeah. Ke MP, un props pa nha manu. E el ta ajuda-m na mix e master. Yeah. Yeah. Gajo é forti. Nha dor son ki sta bai fixe. 28 mil, primeru son na kanal. N atxa pa nos ki sta li ma sta bai fixe. El ki mixa, master, son na finu. Yeah. Yeah. Isso é bom, horas que bu tem amigos à volta que têm conhecimento de, de, de matéria e, e está lá para aprender cada vez mais e para ajudar Yeah. também avança, para ajudar a explorar ainda mais. Tá. E boa, miss, boa, só escreve e canta ou tem outros Não, talentos mi, além de Mi desde 2016, larga a escola. Vai começa a trabalhar. Aliás, não tinha trabalho na obra, mas só que coisas bate mula. Começa de servente, e depois vai pedreiro. Passo ser engenheiro, Depois mas- surge uma oportunidade, gosta de trabalhar, mas a maioria parte de encarregado. Minha, minha tio, que minha tio é minha pai. Agora você é chefe da obra. Dani, é uma grande oportunidade no, no mundo de construção civil, bate panha tática. Hoje em dia, a maioria de meus trabalhos, não trabalho encarregado. Isso é bom. Eu em evolução, cá. É evolução. Bom, tem uns, uns maltas que é ajudante de, de, de condutor, 10 anos ajudante de condutor. Mas que gajo, que gajo, que gajo que ajudar de condutor e, e, e desgraciado, sabe? Então corre, então corre caro luz pagar. Evolui que eu que Yeah. eu E- É bom, eu amo pro, pro, progredir. isso Yeah, é bom. mi propriamente vida que obrigam a aprender próprio tudo que a senhora, pô, com 18, quase 19 anos, não tive filhos, você entende? Yeah. Não tive filhos, e minha, praticamente, até antes de, de ir embora para ilha, era minha com minha mãe. Minha mãe, ela que luta para casa, luta para aquilo, que ela que terapia, perdão, perdão, minha filha, eu tive que foca e mostra garra, bate, dedica ao trabalho, vai à ilha, lá abre as grandes portas, e hoje não está ali, está da cabida, você entende? Yeah. Mas você está larga a obra para fazer sua música ainda não? Não, ainda não. Enquanto cachê que essa tá que soma, não está até vida, vida. Tá a construir casas, ou não? Exatamente. Manda Hotel, vida, hotel. mano. Não está Ah, vou feito que hotel. ah, vou que hotel que tu faz. Sou hotel, não está Ah, feito tá claro, casa. ele é fraco, Tá não. fraco, não? Não está feito hotel. Não, essa fixe, essa Estou fixe. até bem manente. Mas o objetivo é chegar a um ponto onde que não está... Sair de sol, uma hora passa, Flá. Sair de sol. Uma obra também é suave. Eu gosto de trabalhar na obra. Assim, Um filho que que tem? Yeah, tem um filho 26 de agosto, está fazendo 4 anos, eu se jura que eu tinha tinha tempo e tinha momentos de comemoração ainda, não só para ele, mas para tudo quem aqui se comi, terá aquele suporte. Principalmente minha mãe, minha tio Dani, tudo minhas rapazes, minhas brothers. Assim. Yeah, isso é fixe. Yeah. Rapaz, não tem filho, não, não. A mim? Tem, tem de 10 anos. Pai, sou Tem um puto. filho de 10 anos? Sim. Está ali, Cabo Verde? Está na Cabo Verde, sim, meio de Santo Antão. Ele está vivendo em Santo Antão. Yeah, A fixe. minha filhos ainda, yeah. Ainda pouco tem. Che, montão de levanta madrugada, bebe açúcar com água para fome passa. E aí, fudido. Condições que a Saba tem filho? mano. Condições fudido, yeah. Coisa já cá sube. Graças a Deus, as cenas estão melhor agora. Yeah. sim. Graças a minhas manos que são comigo. Cenas eu começo a melhorar, mami. Ontem, body flow, levanta madrugada para água com açúcar. A fome passa. Oh, fudido. Yeah, É so- feito, é feito, é gana, tem filho, mano, ele consegue, pega alguma coisa, é capaz. Se aguenta um cozinho, Tá mano. Claro, o menino te abençoa mais. Abençoa com o trabalho, o trabalho, Hello. tem que trabalho. Às vezes, nem coisas catacora firmadas assim, você tem muita responsabilidade. Dentro do conselho, eu gosto na boa. Não. Escrevi mais um. Não, eu vou, eu vou ter uma hora de Cabeça falar na assim. terra. o- Ter uma hora de falar, claro, e, e filho, quando bem, Deus que te cria. Você te entende? E que- se não vai para a realidade, a mim também está pensando que é por isso que não fica só ainda com filho. A mim, por exemplo, não tenho projeto, um homem tipo, um pode falou, tipo engenheiro de pintura. Uma engenharia, isso que você fala também cá, assim, que assim, é. E para além de pintura, e me criador também de animal. Então, que ele é, gosta de criar porco. Yeah. Yeah, então, em coisas que me ensaio, ensaio bater dinheiro na converte. Yeah. Então, aquele aí sempre te motiva a mano, então fala assim, olha, se menino bem, não te cate cate, se parece um caneca de arroz, não te divide. Então você chama flana, o teu põe arroz com panela, então te freme, vou comer. Então, sempre te incentivar, mas nunca te incentivar, por exemplo, a ter filho, sim, prepara, mas se, se bem que tem nada evita. Não sai surdo por aqui, irmão. E não só, por exemplo, para falar assim, não, não, na área de música, mano. Amizade, harmonia, é que é só música, não, e tem que ser em geral. Então, aquilo é que ideia. Isso é bonito. Então, uh, rapaz, outro conselho para ser um, para ser um pai, um pai responsável. Então, Exatamente. Aquela que é a ideia mesmo. Yeah. Ter um Aquela que é a filho ideia. sempre poder assumir, Yeah. sem ser pai presente. Se mas eu Se apoio não, também. se não swag da parte. Não, eh, Yeah, por acaso, me tem um, me tem um filho, tem 5 anos. Por acaso, o menino tem, tem teu, assim, massara. Yeah. Ainda mais ao que tu vive num terreno que tudo é caro. Exatamente. Então, nós, nós que tem ele, que chega de certa idade, então sabe qual que é o desafio para que ele aconteça. E tinha o amor também envolvido, para o dinheiro tá falta, para um ser lá que não tem amor. O menino tá, tá vive também um pouco com isso, com a presença do pai, mas Mais importante. mais importante, eu até entendo. Que tinha coisas e às vezes não tá falha naquele quesito lá. Exatamente. Bater, não tem, não tem teu tapona para nurar nós homens, maioria cabo-verdiano. Vai, você sura essa base. Pessoal não sabe com algum calor Eu escrevi assim, eu escrevi assim. pode não diminuir, já não diminuir potência de ar para fazer barulho. Yeah, tranquilo, tranquilo. Não, não está barulho. A mim está barulho, Lost também está barulho. Para botar dormir só na calor todo dia. São quase o barulho. Fome, a sério. Ele que tem que chamar fome no grupo. Não é que é fome para morrer, fome para ele, para morrer. crer. Yeah. Você te A minha entende? foi mento. Mas no grupo ele que tem que chamar fome. Você contou, bro, para não estar na live, você fica na mão. Não, não, tranquilo. Por enquanto. É vacila, é vacila. E um dia não, vai, não, não saí de Tarrafal. Yeah. Não fazia vídeo, quer dizer, aquele dia que não fazia aquele vídeo. Yeah, ele que fez vídeo. Não vai e não chega zona. Então, amigo, você não te experiente disse. Agora não vai, não chega, não chega assim, nós falamos assim, ui, mano, briga-se de fim, que se se faz, oh, Alexa, tá doido. Eu falei, vou cozer contigo. E que tá na banda, nem para ficar assim aqui. E passa na hora que você tá vindo de pão com. E passa na hora que você tá vindo de pão com fígado. Yeah. Então, não, eu falei assim, bom, nós queremos um pão com fígado. Eu falei assim, não, não creio, agora nunca sabe qual é. Eu falei assim, nós não sabemos comer. Nós falamos assim, não. E nunca sabe se você tá passando ou não. A pessoa falou, bruto, a pessoa toma, toma. Quando fica a comer, bebe um sumo com pão, um copo de sumo com pão. Eu falei assim, dias, a aquele que barriga que você tem fome que Yeah, homem, homem com fome é terrível. Eu. Yeah. Mas agora você passa fome. Esse é com fome para ele crer. pô, Ele Não crê. Não, agora sim passa fome. não sei, não graças sei, a não sei, Deus. vou na almoço, mas ele sai no outro correria e perde Yeah. cavalo. E agora, entre grupos, o nosso compromisso, aquele que é mais, mais rigoroso na hora, na, na, está na hora, nessa pronto para a hora. Doutor Kamala, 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 ele tem Kamala. estresse. Só pouco que eu tenho coisa, mano. Kamala. Ele está sempre mais, mais rápido. Gajo é pontual mesmo. Eu. Isso Se é bom. escusa é reto. Yeah. Então eu sempre aprendido isso também, porque aqui um elemento de grupo tem aquela responsabilidade. Yeah. O grupo tem que também assumir, pô, senão ele tem que sair também de grupo. Claro. Pô, senão ele tem que seguir aquele ciclo. E a hora que tu lida, sobretudo na área de música ou em qualquer área, tem um horário. Tem um horário que o horário, que tem que ser no horário, tem, Exatamente. tem que fazer naquele momento. Yeah. Tá? Porque, porque tem muitas pessoas que têm, estão envolvidas, que têm outras envolvências, que nunca Yeah. podem deixar as faixas também. Yeah. Tá? Então isso é importante. E entre nós três, qual que é mais engraçado? Qual que é mais comediante? assim? Acho que me. Lost. E vou que te, coisa tudo e vou que te pega inteiro. E vou que te pega inteiro. Mesmo chatearam inteiro. Yeah, é isso, mas eu não sou com hora de programa, de Yeah. transmissão. Para fazer uma de ser bom, para esse primeiro momento, de conhecer nosso projeto, Los Malas. Pessoal, só para incentivar nós, vá conhecer esse canal e fica atento nesse projeto. Cá, é mais isso, cara, esse momento de encontro nesse primeiro dia. Se nós tem alguma coisa de fala, mais uma música para canta, nós podemos estar à vontade. Não canta, não tá ganhando, tem outra mãe. Nossa. É, não. Ele que é o problema. Yeah. Quem que tá fazendo? Quem que tá dando um tema então? Chão hoje, chão hoje. Qual que é banda? Ah, me escolhe lá. Ganhador, para mim, ganhador. Cabo Flambanga chora minha dor. Sob amor, sob amor, me já sofri. Ai, meu pai, Deus pra mó que tomou. É só bom, só cubo que minha curte. Bu fazer falta, vovô com água. Ai, meu velho, perdoa se sata falha. Me desabafo, mas só na canta. Dja N fla-m sa tra family di lama Ma dja nu brinda ku família Dja nu brinda ku família Vava sa ta konsola Vava sa ta konsola Nha mana sa ten un filha Mana sa ten un filha Já já kuzas ta midjora Já já kuzas ta midjora Ma dja nu brinda ku família Brinda ku família Vava sa ta konsola Vava sa ta konsola Nha mana sa ten un filha Mana sa ten un filha Já já kuzas ta midjora Já já kuzas ta midjora Ami Deus ta dan di meu Pa N ben brinda ku nhas reu N ka sa para na na nau N ten un anju la na séu O passado foi cruel Fé em Deus lá no céu Ka bu xona, nau, nau, nau Caminho ka ta ben buscau Só fé Yo, ami se sa farto ka se mo. Nice, esse é bonito, é bonito música, um yeah. tema interessante, pessoal, nha adoro, cara. Já está na YouTube, ya, nhos vai conferir. Espanhol lá, cá Lost. Nha dor, nhos ta enkontral, si nhos xinti, nhos partilha pa mas algen diskubri. Yeah. Uh, nes labuta, ora si nu ta fala di múzika i labuta pa é pa pa konsegra na merkadu, ele ele é komplikadu. Um, kuzê ki kel ki é kaminhu ki nu ten ki faze pa susesu, na nhos opinion? Si existe un fórmula májika pa susesu, pa txiga, pa atinji. Bon, ami pur akazu, ora ku N sa ta fla kaminhu pa susésu e djunta mon i ajuda a prósimu. Pur izénplu, ora ku no meste un favor i txiga na fla, no ka ten konpleksidadi pa fla sin, o sinhor Anilton i Paulo Sicrano i no ten nos prujétu isu mas akilu, ali no sta li mas no ka ten un forma adekuadu pa no txiga la, bu sa ta intende? Ma komu bo dja bo konxe ki kaminhu, pur izénplu, ku ten más spiriénsia, nton prujétu é kel-li. Si bo pode da-nu un mon, sima nu txiga na bo, N ta fla grasas a Deus, oji kel-li é un kuza mutu más inportanti oji na mundu kaminhada en termus di show muzikal. Nton, purtantu, kel-li é un kuzas ki N ta atxa ma é midjór. Djunta mon i faze un pididu a ken ki konxe kaminhu izatu. I tanbe na kaminhada ki bu ta anda, ô ki bu sa anda I senas ku fazi ten ki sta siguru, sa intende? Pa gosi li si mi nka tene un sena suguru o ki nsta la na susesu, kel sena nta tral pa fora. Pur isu tudu ku ta fazi gosi ten ki sta suguru i firmi. Inportanti tene kel ki yo fazi pa sta firmi i fixi. O ki bu sta la na basi, pe ka ta ka ta dobra. Topu, ya. Yeah. Topu base ka ta kai. Yeah, exatamente. Mara é nos tem que tá trabalha, fazer nosso trabalho, depois sai igual para jogo aquele auxílio. Exatamente. E tudo que esse rapaz, youtuber, principalmente público, que é um Público, que, yeah, que é público mais e público importante mesmo. Mas mais importante é nós fazer nosso trabalho, fazer foca, não fazer aquilo que você está fazendo, mas aquele que não acha me, me é certo, aquele que tá Kel ki ta entra na nos na nos meta, kel ki ta entra na nos kaminhada, na nos projetu, non ba faze kel ki sa ta fazedu pa kaba pa atrapadja tudu senas asi. Mas inportanti é kel foku, umildadi i trabadju, intende? É kela. Fazel ku amor, fazel ku dedikason, faze kel ku ta ama. Exatamente. E ta, bu ta ser eternamente gratu na bus caminhada. Não tem alguns comentários finais de pessoas que estão na live. Não te agradeço senhor tudo que acompanha a live, pessoal, é o primeiro programa que vai ao ar desse formato live. Obrigado, senhor tudo que interage. Uh, não tem Admilson da força lá, minhas, minhas manos mural, Lost está conosco. Jair K, oficial da fala, mamá de som, minha mano. Só Pa fé, mi kel-li é Jair K. midjor som, bro. É nos. Nu tene Oficina 265 ta fla, Hupa, ó, Oficina 265 também é malta lá di ladu Somada, Yeah. ki ta, ki ten stadu também ta faze ses cenas, ta kontise. Sima nhos, es ten ses sonhus e sima nhos também ta dizeja ki es ta alkansa kes sonhus ki es, ki es ten. E si for bon pa partilha e multiplika pa multidons. Yeah, Cabo Verde exatamente. ten txeu talentus, ka? E é necessário más organizason do tipo maltas ki ta uni ku un propósitu di bai alén. E ora ki djuntu, N ta kridita ma nu ta bai lonji. Lonji, sim. É verdade. Ka É sabe? verdade. É verdade. Exato. Nhos kontinua maltas, obrigadu pa nhos aseita ben sta li na nos stúdiu partilha es projetu di nhos e ki seja primeru di, di txeu ki ta ben kontise nes spasu ou na otus parajen ki nu pode kontra. Ka? N sta ansiozu ta, ta spera bu, bu tema amins dentu di projetu Los Malas. Tanbe uh, Ja, Sir. Sir Kamala. e Lost tanbe. Yeah. N ta, N ta dizeja nhos susesu ki, Thanks, man. ki ta alkansa brevi. Yeah, Exato. anos é, Obrigado, mano. anos é Obrigado. grato Yeah. pa bu tenenu li xintadu, pamodi é, é un sena grandi pa nos, Yeah. bu sa intende? Yeah. É grandi, fixe, kel bu humildadi. Yo, bu ta bai. Ta konta txeu, ta konta txeu. Ta bai más além ainda. E também só bom fã, mesmo o fã também. O fã. Yeah, é verdade. Já, Bom, já primeiro- acaba uma entrevista de boa, maneira escuta fala, maneira que tu cajo, é outro estilo. Simplicidade, mano. não? Yeah. Gajo É, outro sim, não ser aquele que Só nós é. fé. Yeah. Você entende? Não tem pessoas se identificando em qualquer parte do mundo. Ok? Yeah. Basta não ser aquele que nós, aquele que nós é, transparente. Exatamente. Cima camada da família perante nós com aquele projeto ali, perante outras pessoas que não sabem abrir porta para entrar nesse nesse label, nesse projeto. Até Exatamente. vida longa. Exatamente. Carter, one love. Lá na casa, nós fica direto. Yeah. Já sei qual é. Vê. One love. Nossa. Yeah. C'est ça. Ok. Thanks. TC Music, para Mural Manos. Aquele quem? TC Music.